Pembangunan itu tidak dilakukan di Jawa saja, tetapi juga di luar Jawa. Tidak Jawa sentris, tapi Indonesia sentris. Kita ingin negara ini mulai dari tumpuan pertumbuhan ekonomi yang didukung oleh konsumsi, menjadi sebuah pertumbuhan ekonomi yang didukung oleh produksi. Membangun airport itu ada income-nya di situ. Membangun pelabuhan itu ada income-nya di situ. Membangun tol itu pun juga ada income-nya di situ. Infrastruktur selain dibutuhkan untuk daya saing juga dibutuhkan untuk mempersatukan negara ini.